күн сарсыарда саһарҕа сандаарда, күн үөһэ күөрэйдэ, күлүмнүү күндээрдэ диэн туран, Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компаниятыгар хассыардааҥы саҥа күн биэриини быһа пиргэ күндү көрөөччүлэрбит саҕалыыбыт. Онтон бүгүн от ыйын төрдүс күнэ чөл күҥҥэ үктэнэн турабыт. Бу күн күндү көрөөччүлэрбитигэр бука барыгытыгар таһаарыылаах эрэ буоллун уонна туруорбут сыалгытын, былааҥҥытын бука бары ситиһэргитигэр баҕарабыт. Онтон бу күннэргэ Азия оҕолорун оонньууларын түмүктүүр киирсиилэрэ буола тураллар. Өрөгөйдөөх киирсиилэр диэтэхпитинэ сыыспаппыт. Тоҕо диэтэр бу күннэргэ сорох көрүҥнэр, спорт көрүҥнэрэ түмүктэннилэр. Онтон бүгүн биһиги студиябытыгар бу кикбоксинг көрүҥэр 10 мэтээли биһиги оҕолорбут Саха сирин сборнай хамаандата, сүүмэрдэммит хамаандата аҕалбыта. Онон бу сарсыарда бу өрөгөйдөөх кыайыыны аҕалбыт чөмпүйүөннэрбитин, кыайыылаахтарбытын кытта уонна кинилэр тренердэрин кытта кэпсэтиэхпит, сэһэргэһиэхпит, кыайыыларынан итиитик истинник эҕэрдэлиэхпит. Онтон маны тэҥэ бу күн бу эппиппит курдук бүгүн араас спорт объектэринэн финаллар буолуохтара. Маны күндү көрөөччүлэрбититтэн республикабыт араас муннугуттан эһиги көрө-истэ, сэргии кэлбит буолуохтааххыт. Маныаха бу кирсиилэри эһиги эмиэ спорт объектэринэн тиийэн көрүөххүтүн сөп. Билиэт сыаната биир мөһөөхтөн икки мөһөөххө тиийэ буолар. Бу манна тиийэн тута эмиэ атыылаһан күрэххэ киириэххэ сөп. Маны тэҥэ сарсыардаттан бу хара киэһээҥҥи диэри күннэтэ араас тэрээһиннэр, оонньуулар, маастар-класстар болуоссаттарбытыгар ыытыллаллар. Онон оттон эһиги эмиэ тиийэн көрүөххүтүн сөп диэммит сүбэлиибит. Сарсыарда бу холобура 11 чаастан бүгүн брейк көрүҥэр комсомол комсомольскай болуоссакка эмиэ финал буолуоҕа. Ханытын этэр буоллахха бу брейк көрүҥэ, брейкин көрүҥ 2020 сыллаахха Олимпийскай оонньууларга киирбитэ. Онон бүгүн олус үчүгэй үҥкүү көрүҥүн эһиги тиийэҥҥит комсомол болуоссатыгар тиийэн көрүөххүтүн сөп. Итиэннэ күннүктэр хас күн аайы биһиги ханаалбытыгар тахсаллар уонна биһиги биир идэлээхтэрбит быһа эпииргэ оонньуулары эмиэ сырдата тураллар. Маныаха оттон биһиги бу саҥа күн биэрии кэрэспэндьиэннэрэ биир идэлээхтэрим эмиэ сонуннаахтар, ону сотору кэминэн көрөн саҕалыахпыт. Онтон дьэ бүгүн Сахабыт сиригэр халааммыт туруга хайдаҕый, ону салҕыы истиэҕиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга 17 градус, күнүс 21, Илин эҥэргэ 20, күнүс 25, соҕуруу улуустарынан 21, күнүс 27 градус. Бүлүү сүнньүнэн 14, күнүс 21, Өлүөнэ алын тардыытынан 14, күнүс 17 градус буолуоҕа. Арҕаа улуустарынан 16, күнүс 25, Халыма Индигир улуустарыгар 20, күнүс 23 градус буолуоҕа. Дьааҥыга 13, күнүс 17, хотугулуу-арҕаа улуустарыгар 12, 16 градус буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 16 градус, салгын баттааһына 743 миллиметрга тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 3 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа күнүһүн 21, 23 градус итии буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит иһитиннэрэллэр. Күндү көрөөччүлэрбит, дорообобут дорҕоонноох, эҕэрдэбит эйэҕэс буолуохтун диэн туран, билигин сахалыы сайаҕас тылынан тахсар республикабит сүрүн сонуннарын истиэҕиҥ. Дорооболорун эфиргэ сонуннары көрөҕүт. Бүлүүгэ Саха сирин бастыҥ зоотехнигын быһаарыахтара. Тыымпы сырдык уулаах сайылыгар от ыйын 11-12 күннэригэр буолуохтаах күрэххэ түөрт хайысханан бастыҥ үлэлээх зоотехнигы ааттыахтара. Сүөһү-сылгы дааннайын сөпкө киллэрэллэрин сыаналыахтара, ыраас хааннаах сүөһүнү дэлэтиини көрүөхтэрэ, ону сэргэ билиилэрин тургутуохтара. Бастыҥнар салгыы атырдьах ыйыгар Москва куоракка бүтүн Россиятааҕы күрэххэ кытта барыахтара. Мэҥэ Хаҥалас Өлөчөйүгэр 2019 сылтан үтүө хамсааһын чэрчитинэн культура сынньалаҥ киинин туталлар. Күн бүгүн көндөйүн бүтэрэн тутааччылар ис өттүн оҥороллор. Сылаас кэми баттаһа түннүктэрин олордон ититии систиэмэтин уоту-күөһү тардыахтара. Көрөөччүлэргэ анаан 105 миэстэлээх буолуоҕа. Тутулла турар эбийиэк нэһилиэк эргийэр киининэн буолуоҕа, манна эбии библиотеканы уонна олохтоох дьаһалтаны көһөрөн киллэриэхтэрэ. Уопсайынан Өлөчөйгө гаас ситимэ тардыллан, үгүс эбийиэк тутуллар, ыччат дьон да олохсуйар буолла. Эргэ кулууппут оннугар бу кэккэ уонча сылга кулууба суох олордубут. Ол кэнниттэн буоттан нэһилиэнньэ күүтэр, кулууппут аһыллыа этэ диэн баҕа санаабыт быйыл туоллар диэн. Бу кулууппут тутулуннаата биллэн турар элбэх тэрээһиннэр ыытыллыа этилэр. Дьон-сэргэ сэргэхсийиэ, бэйэбит оттон культурнай өттүнэн сайдыа этибит. Азия оҕолоро оонньуу ыытыллар кэмигэр Роспотребнадзор тэрилтэ 200-тэн тахса үлэһитэ араас сыстыганнаах ыарыыны сэрэтэр туһугар түбүгүрэллэр. Кинилэр күннэтэ аэропортка дьуһурстволаан тас дойдуттан кэлбит дьону бэрэбиэркэлииллэр. Уопсайа 700 киһини бэрэбиэркэлээн сыстыганнаах ыарыыны булбатылар. Ону сэргэ хас күн ахсын дьону аһатар тэрилтэлэри, остолобуойдары кэрийэн ирдэбили төһө тутуһалларын хонтуруоллууллар. Маны сэргэ боксаҕа аан дойду чемпиона Мирей Акшалов оҕолорго анаан маастар-кылааһы ыытта. Бастаан утаа оҕолор сүүрэн-көтөн эттэрин-хааннарын эрчийдилэр, ол кэннэ биллиилээх боксер сүбэтин иһиттилэр. Хайдах охсорун, аһаран биэрэр албастарын көрдүлэр. Бу тэрээһини выпускниктар союзтара диэн анал бырайыак иитинэн ыыттылар. Санатар буоллахха, Мирей Акшалов Азия оҕолорун үһүс оонньуутугар кыттыбыта. Бу мастер-классын биһи тугу оҕолорго олох хаҥа билиини ылыахтара диэн эрэнэбит. Ону бэйэлэригэр хаҥа тугу эрэ атыны хаҥа саҥа мастерстволарын сайыннарарга бэйэлэрин туһаныахтара диэн эрэнэбит. Үүммүт күн ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Өссө төгүл үүммүт үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, бу курдук сахалыы сайаҕас тылынан тахсар республикабыт сүрүн сонуннарын иһиттибит. Онтон көтүппүт буоллаххытына эһиги телеграм-ханаалбытыгар итиэннэ як сүрбөтүөт.ру диэн сайтпытыгар киирэн көрүөххүтүн, ааҕыаххытын сөп буолар. Онтон санатабыт биһиги быһа пиргөлөлүүбүт WhatsApp нүөмэрдээхпит. Бу нүөмэргэ эһиги истин илдьиттэргитин уонна сонуҥҥутун ыытыаххытын сөп оччоҕуна бириэмэ көһүннэҕинэ биһиги хайаатар даҕаны ааҕан тириэрдиэхпит диэммит этэбит. Онтон эппиппит курдук күндү көрөөччүлэрбит бу күннэргэ биһиги киин куораппытыгар араас болуоссаттарынан тэрээһиннэр ыытыллаллар, кэнсиэртэр буолаллар, араас маастар-кылаастар ыытыллаллар итиэннэ оҕолору сааратар араас эгэлгэ эмиэ тэрээһиннэр буолаллар. Маныаха оттон хантан этэбит, сарсыардаттан кинилэр хас бу күн аайы киэһэ уон чааска диэри араас концертэри көрүөхтэрин сөп. Онон бу бырааһынньык курдук отто саныыр буоллахпыт дии, биһиги киин куораппыт олус диэн дьиэрэйэн, Уоннаттан олус үчүгэй көрдөөх маннык тэрээһиннэри ыыталлара наһаа үчүгэй буолар. Онуттан эһиги бүгүн тиийэн бу сарсыардаттан күүлэйдээн, бэйэҕит күҥҥүтүн олус үчүгэйдик атаарыаххытын сөп буолар. Маны тэҥэ киэһэ аҕыс чааска Марфа уонна Сергей Расторгуевтар ааттарынан Саха судаарыстыбаннай циркэтин артыыстара Дьокуускай куорат килбэйэр киинигэр Таалай күөл нөҥүө бу ханаатынан хааман көрдөрүөхтэрэ. Онтон санатан этэр эбит буоллахха, бу маннык көрдөрүү аан бастакытын ыытыллар. Онон киэһэ аҕыс чааска эһиги бу Таалай күөлгэ тиийэн бу курдук көрдөрүүнү күндү көрөөччүм көрүөххүн сөп. Онтон бу Дьокуускайга биһиги киин куораппытыгар Азия оҕолоро спортивнай оонньуулар араас көрүҥнэрин саамай тыҥааһыннаах финаллара буола тураллар диэтибит. Маныаха бу биһиги биир идэлээхтэрбит булдьанан ытыы көрүҥэр сырыттылар. Бу туһунан кэлэр материалга көрүөҕүҥ. Дьокуускай куораттааҕы национальнай гимназия спортивнай саалатыгар бастыҥы талар быһаарыылаах кэм бэрт аҕыйах мүнүүтэнэн кыргыттарга булдьанан ытыыга финал буолаары турар. Кэтээн көрөөччүлэр, судьуйалар эппиэтинэстээх үлэҕэ толору бэлэмнээх буолар туһугар кыһамньылаах сыһыаны көрдөрөллөр. Бары күүс сыыһа-халты тахсыбатын туһугар. Азия оҕолоругар булдьанан ытыыга анаммыт успуорка бу курдук аныгы кэм сиэригэр толору эппиэттиир установкалары аҕалан туруордулар. Бу барыта булдьа тиийдэҕинэ нуччалыы эттэххэ автоматическай экраҥҥа таһаарар аналлаах установкалар буолаллар. Онтон бу мин илиибэр булдьанан ытыллыбыт кумаахы баар. Бу кумаахы дьиҥинэн улахан суолтаны аҕалбат, баара-суоҕа бу кырдьыктыы булдьа бу манна тиийбитэ диэн туоһу курдук буолар. Онон дьэ биһиги спортсменнарбыт бу аныгы кэм сиэригэр эппиэттиир установкаларга 100% эрэллээх буолуохтарын сөп уонна кинилэр бу көрдөрүүлэрэ туох даҕаны киһи саарбахтааһыныгар тиийбэттэр. Ол да буоллар күрэхтэһии түмүгүн тула мөккүөр үөскээтэҕинэ турбут кыһалҕаны быһаарарга суоллар эмиэ бааллар. Ол туһунан булдьанан ытыы көрүҥүн техникаҕа эппиэттиир делегата Геннадий Пивнов кэпсиир. У нас на соревнованиях допускается протест по достоинству пробоины, когда человек говорит, я не мог попасть в восьмерку. Мы ему говорим, хорошо, вы можете перестрелять, условно, мы даем вот такую возможность, но если мы приносим бумажку и там восьмерка есть, то ему засчитывается восьмерка его, тот перестрелянный выстрел не считается, и еще 2 очка штрафа за то, что он поспорил с электроникой. Кыргыттарга финалга барда аҕыс оҕо киирдэ. Кинилэр истэригэр Арассыыйа, Беларусь, Казахстан уонна Кыргызстан спортсменнара бааллар. Томпо улууһун Кириэс Халдьаайытыттан сылдьар биһиги спортсмеммыт Валерий Винокурова бүгүн иккис финала. Бу иннинэ күн фаарынан ытыыга Николай Яковлевтыын кыһыл көмүс мэтээл хаһаайыттара буолбуттара. Элбэх ыарахан этаптары аастыбыт. Биһи отборбут саҕаламмыта иккис сыла буолла. Хас первенство аайы отбордар ааһаллара Дети Азияга, онно үрдүк көрдөрүүлээх оҕолору составка талан киллэрэн иһэллэрэ отбордаан. Уонна миэхэ эмиэ мин бу сылга элбэх сыраны уурдум, сыралаах үлэлэри бэйэм тохсус кылааһы кыһыл көмүс мэдээлинэн бүтэрдим. Үөрэхпин уонна спорпун тэҥҥэ тута сырыттым, совмещайды. Тренер Николай Попов бэлиэтииринэн бу көрүҥҥэ киирсэргэ киһиттэн 85 бырыһыана уйулҕатын туруга үчүгэй буолара ирдэнэр. Ону тэҥэ аҥаардас киһи бэлэмнээҕэ эрэ оруолу оонньообокко, таҥас-сап, саа туруга улахан суолталаахтар. Бу көрүҥ үрдээх элбэх финансирование тугу көрдүүр, технический вид спорта буолан кодолен куһаан хаалаах буоллахына хэттээх аҕыска түөрэһирдэр хаананан хэттэ да маастар буол кисиэ былаанньык аны көстүүрмүү тиин барата олох үрдүк уровеньҥа баар буолуохтаах ол ити быйыл өпкө эрдэ хакаастааммыт Индияттан ити көстүүмнэри 105 тыһыынчалаах көстүүмнэрин бэйэлэрин размердарынан хакаастааммыт оҕо ити эрдэ кэлэннэр хааларбыт пистолеттербит хааларбыт барыта штейердер пистолеппитин штейердер хаамай сыаналаах онно туох үрдүк уровеннаах хаалар буолтан күүскэ хаалар. Финал саҕаланна. Спортсменнар иккилии түһүмэҕинэн бириэмэҕэ ыталлар. Аҕыйах бааллаахтар биир-биир туораан иһэллэр. Инники миэстэлэргэ Арассыыйаттан Дарина Аюшиева, Анна Герасимова, Казахстантан София Малкина уонна Саха сириттэн Валерия Винокурова сылдьаллар. Кинилэр кыпкыраарыттаах буоланнар бастакы миэстэҕэ ким тахсара бүтэһиккэ диэри биллибэт этэ. Аҕыйах кэминэн чугас утарсааччытын нуул сыалай үс дэһээтэй баалынан хаалларан, бастакы үктэлгэ Арассыыйаттан Дарина Аюшиева таҕыста. Ну, я прям почувствовала себя уверенной в конце концов. И, э, в общем, решила, что я стану первой. Өссө биир көрүҥ түмүктүүр киирсиитэ этэҥҥэ түмүктэннэ. Бэрт сотору кэминэн Азия оҕолоро спортивнай оонньуулар бука бары медалистара Туймаада стадион киэҥ түһүлгэтигэр тахсан үөрүүлэрин үллэстиэхтэрэ. Онтон биһиги бука бары спортсменнарга өссө төгүл кыайыылары баҕарабыт. Аскалон Семенов, Станислав Потапов, Саҥа күн, Дьокуускай. Онтон Азия оҕолорун оонньууларыгар бу бэйэлэрин дойдуларын чиэһин көмүскүү Казахстантан 200-тэн тахса спортсмен кэлбитэ. Ол иһигэр кинилэр тустуу көрүҥэр эмиэ күрэхтэһэллэр. Маныаха биһиги корреспондеммыт бу Казахстан дойдутугар кыһыл көмүс мэтээли аҕалбыт тустуугу кытта көрүстэ. Казахстан билиҥҥи туругунан саамай элбэх мэтээллээх хамаандалартан биирдэстэрэ. Адилбек Ирбалатов тустууга инники күөҥҥэ тахсан кыһыл көмүс мэтээли бэйэтин хамаандатыгар аҕалары ситистэ. Адилбек дьиэ кэргэнигэр бииргэ төрөөбүттэр сэттэлэр. Иккис уолу спорт эйгэтигэр аҕата алта сааһыгар угуйан, уол билигин араас таһымнаах күрэхтэһиилэргэ кыттан ситиһиитэ үгүс. Бу оонньууларга 14 саастаах спортсмеҥҥа өргө тосхойон, ситиһиилэрин долбуура өссө хаҥаан биэрдэ. Сильные ребята, конечно, из Ирана, Индии. У нас в стране проходил отбор на эти Дети Азии. Я этот отбор выиграл. До этого я выиграл первенство Казахстана по вольной борьбе в 2024 году. Адилбек бэйэтэ тохсус кылааһы бүтэрдэ. Билигин Казахстаҥҥа Уральскай куоракка олорор. Иллэҥ кэмин барытын дьарыкка аныыр. Ол иһин да буолуо, спортсмен сыралаахтык, дьаныардаахтык дьарыктаннаҕына ситиһии өр күүттэрбэтин бэркэ билэр. Дойдутугар Казахстан чемпионаттарыгар ситиһиилээхтик кыттан мэлдьи миэстэлэһэр. Инники идэтин спорду кытта ситимниирин саарбахтаабат. Спортсмен быһыытынан кини эмиэ холобур оҥостор, ситиһиилэринэн кынаттанар киһилээх. Мой кумир это Дэвид Тейлор, борец из Америки. Занимается вольной борьбой тоже. Он олимпийский чемпион. Борьба нравится. Очень хорошо борется. Ты хочешь стать как он, да? Да, стать лучше его. Делает здорово. И да, 4, 2, 4, 4, да, балла, 8-0. Может уже в первом периоде решить вопрос. И еще 4, 12, но блестящая победа. Порадовал своих болельщиков. Хороший финал. Финальнай киирсиигэ Адилбек Арассыыйа спортсменын кытары киирсэн 12 нулга кыайбыт. Казахстан тустууга этэринэн хас биирдии киирсиһии чахчы тыҥааһыннаахтык ньиргийбит. Атын дойдулар спортсменнарын бэлэмнэниилэрин сөҕөр, инникитин кинилэрдиин өссө улахан түһүлгэлэргэ көрсүөхпүт турдаҕа диэтэ. Николай Федоров, Степан Атастыров, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит бу чааска ыалдьыттарбытын кытта кэпсэтэр, сэһэргэһэр бириэмэбит тосхойдо. Маныаха бу Азия оҕолорун чэрчитинэн итиэннэ бу Чурапчытааҕы судаарыстыбаннай физкультура уонна спорт үнүстүүтэ быйыл 25 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир. Маныаха биһиги Дьокуускай куораппыт киин куоратыгар бүгүҥҥэттэн бу научнай уонна практическай конференция спорт хайысхатыгар эйгэтигэр ыытыллыаҕа. Бу сарсыарда ол тула кэпсэтиэҕиҥ биһиэхэ физическэй култуура уонна спорт судаарыстыбаннай институтун, институтун ректора Иннокентий Готовцев ыалдьыттыыр. Үтүө сарсыарда Иннокентий Иннокентьевич. Онтон бастатан туран бу конференциябит сыалын-соругун көрөөччүлэрбитигэр билиһиннэриэххэ, сырдатыахха. Үтүө сарсыарданан, телевидениенэн көрөөччүлэр. Бүгүн сарсыарда биһиги бу ахсыс аан дойдутааҕы спортивнай оонньуу иһинэн ыытыллар международнай конференциябыт саҕаланар. Ыалдьыттарбыт уже көтүтэлээн кэллилэр. Бу конференцияттан сыала-соруга диэн бу оҕо оонньуутуттан, международнай оҕо оонньуутуттан студенческай спорка диэн, университетский спорт диэн сыаллаах-соруктаах ыытыллар. Бу конференция 13 төгүлүн Международнай физкультурнай ассоциация бу биһик ассоциация Казахстаҥҥа бар, ол чэрчитинэн ытыллар. Россияҕа үсүһүн ытыллар, оннуттан бу үсүһүн Саха сиригэр ытыллан эрэр. Москва куоракка уонна туохха ытыллан турар, Казаньга ытыллан турар. Онон үсүһүн онтон биһиэхэ ытыллар. Биһи именно бу Дети Азии буоларынан уонна Чурапчы государственный института хүрбэ биэс сылын туоларынан юбилейынан ыллыбыт бу конференцияны. Конференция сүрүн сыаллара соруктарыттан оҕо спордун сайдыытыгар туһуланыаҕа, студенческай спорка, массовай спорка, национальнай спортивнай көрүҥнэр сайдыыларыгар уонна бу аан дойдутааҕы сыһыаннарга олоҕуран ыытыллыаҕа. Чуолаан ханнык ыйытыылары уонна ханнык тиэмэни көтөҕүөхтэрэй? Онто ти эппит темаларым тула үлэлиэхтэрэ. Манна тон бу конференция кытта кэллилэр бу үрдүк үөрэхтэр кыһаларын халайааччылара, ректордар кэллилэр. Барыта аҕыс государство кыттыаҕа. Ол курдук Казахстан, Белоруссия, Узбекистан, Монголия, Кыргызстан уонна Индия, Пакистан курдук государстволартан кэлэн кыттыыны ылаллар билигин. Манна именно национальный көрүҥнэр сайдыбыт уонна студенческий көрүҥнэр оҕо спорда сайдыбыт бу центрдара кэлэн кыттыахтара. Онон сүрдүн интэриэһинэй кэпсэтиилэр буолуохтара. Конференциябыт быыһыгар биһиэхэ үс туохтаах барыаҕа, хайысхалаах барыаҕа. Бүгүн круглай остуоллар, сессиялар ыытыллыахтара. Бу түөрт хайысхалаах оҕо спордугар, студенческай спорка, массовай спорка уонна бу международнай сыһыаҥҥа барыаҕа. Ону таһынан выставка буолуоҕа. Бу выставкаларга биһиэттэн бииргэ үлэлии олорор соҕуруу улахан научнай центрдарын ыҥырдыбыт. Оннуттан мас тардыһыыбыт сайдыытыгар тренажер тренажердар оҕоһулла туралларын, ону кэлэн көрдөрүөхтэрэ. Московскай научнай центр үлэһиттэрэ кэллилэр. Оннуттан бэйэбит оскуола аһааттан саҕалаан би практически хайда үлэлии олороллорун бу быыстапка көрдөрүөхтэрэ. Эбэм бытан тайтан, Ньурбаттан кэлэннэр биһиги бу оскуола хааттарбыт уонна бу оскуола учууталлара кэлэннэр быыстапканы ыытыахтара. Ону таһынан онтон ханнык битэмииннэри туһаныахха сөбүй бу дьарыкка, оҕо доруобуйатыгар диэн ону кэлэн улах врачтар кэпсиэхтэрэ. Уонна олор эмиэ быыстапкаларын ыытыахтара. Уонна спортивнай таҥаһы бу биһиги килиимэппитигэр хайдах хайдах таҥаһынан таннан туһанан дьарыктаныахха сөбүн туһунан ити үчүгэй интэриэһинэй быыстапкалар буолуохтара. Сөп. Онтон дьэ бу Чурапчытааҕы спорт уонна физкультура института ити быйыл хүрбэбиэс сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир диэтибит. Маныаха биллэн турар бу институттан институтка элбэх үөрэммит студеннар да буоллун, выпускниктар аан дойду таһымнаах күрэхтэргэ биһиги Сахабыт сиригэр элбэх кыайыны аҕалбыттара. Маныаха бу институт туһунан туга диэн этэй? Чурапчы государственный институтаттан дети Азии почти тең саастаах, ол курдук Дети Азии биһиктен үс сыл улахан. Михаил Ефимович Николаев бу Дети Азияны тэрийэн баран, онтон манна специалисттар баар булуохтаахтар диэн, холобура биһи үрдүк уровеньга тахабыт. Ол иһин аан дойду таһымыгар үлэлиир тренердар, учуталлар, судьуйалар, переводчиктар баар буолуохтаахтара диэн мин санаабар онтон даҕаны сыаллаан бу Чурапчы государственный институтун тэрийбит буолуохтаах. Чурапчы государственный институтун билигин выпускниктарын оннуттан бу дьарыктана сылдьар оҕолор тренердара, физкультура учууталлара основном биһиги выпускниктарбыт үлэлии сылдьаллар, көрөргө үрдүү үчүгэй. Бу киирээри тураммын ити кыайыылаах спортсменнар тренердэрин оҕолорбун кытта көрүстүм, выпускниктарбын кытта оҕолору кыайталаабыттар. Онон мин сүрдээҕин эҕэрдэлиибин. Бу күн түгэнинэн туһанан биһиэхэ үлэлээбит, хамсаабыт ветеран специалистарбытын ыҥырыахпыт юбилейбытыгар уонна биһигини бүтэрбит ыччаттарбытын бу билигин уже үлэлии сылдьар оскуола дириэктэринэн, физкультура учууталынан, тренеринэн үлэлии сылдьар биһиги бары выпускниктарбытын бу юбилейбытынан быйылгы сылынан ыҥырабын, эҕэрдэлиибин. Онотон бу кинилэр иитиллээччилэрэ уже абитуриент буоланнар билигин биһи приемная компаниябытыгар уже кэлэннэр студент буолан уже киирэллэр. Онон компаниябыт эмиэ хагаланна, онон барыта эргиччи үлэлии хамсыылар обут. Юбилейбыт, юбилейбыт оннук. Бу биһиги улахан киһилээх буоламмыт Михаил Ефимович ырааҕы көрөр буолантан бу институппутун тыа сиригэр Хоҕотоох институт арыйан именно бу биһиги дьэ олохтоох олорбут үрдүк үөрэхтээх буолалларыгар элбэх өҥөнү оҥордо. Оннук ээ. Аха. Онтон бу конференция түмүгүнэн олус элбэх ити ыйытыыларга быһаарыны ылыахтаах эбиккит, араас тиэмэҕэ кэпсэтэр эбиккит. Маныаха ити кэпсэтиилэри ханна дьон-сэргэ көрүөн сөбүй? Туох эмит брошюра дуу, туох дуу тахсар дуу? Оттон биһиэхэ пособие таххар, уопсайынан бу конференция түмүгүнэн где-то 400 доклад киирдэ. 400 доклад уонтан тахса государствоттан киирэн итини барытын биһиги материал оҥороммут таһаарабыт. Онон электронный версията эмиэ бар буолуоха Иринс диэн Иринска тахсыаҕа. Онон баҕалаах дьоннор бу оҕо спордун тула, студенческай спорт тула, массовай спорт тула бу биһиги улахан учуонайдарбыт эппит уонна оттон ити билигин үлэлии сылдьар спорт министиэристибэтигэр Россия да кинигэ научнай центрдарга үлэлиин бүгүн кэлэн кытта сылдьааччылар ити модератор даҕаны буолан ыытыахтара. Телевизорынан да көрүөхтэрин сөп. Уонна буоллаҕына кэлэн Арктика университетыгар базатыгар ыытыллыаҕа, учебнай корпуһугар бүгүҥҥү круглай остуоллар, оннуттан кэлэн төһө баҕарар кыттыахтарын сөп. Сарсын биһиги пленарнай заседаниебыт Ил Түмэн главнай залыгар улахан залга буолуоҕа. Онно эмиэ биһи бары бу хайысхаҕа үлэлии сылдьар үлэһиттэри ыҥырабыт. Кэлэҥҥит төһө баҕарар вход свободный, киирэҥҥит истэҥҥит, бэйэҕитигэр үлэҕитигэр хамнаскытыгар көмө ылыаххытын сөп диэммит этэбит. Аха. Сөп, Иннокентий Иннокентьевич, бүгүн хастырда кэлэн биһиги студиябытыгар ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Уоннаттан бу научнай-практическай конференцияҕыт олус диэн таһаарыылаахтык ааһарыгар баҕарабыт. Уоннаттан биллэн турар бу конференция түмүгүнэн элбэх ыйытыылар, быһаарыылар кэллиннэр, быһаарылыннар диэххэ. Уоннаттан биһиги көрөөччүлэрбит эмиэ билиэхтэрин, көрүөхтэрин уонна бу спорт хайысхатын сэҥээрэр, интэриэһиргиир дьоннор бүгүн оттон бүгүҥҥэттэн бу конференцияҕа хаҕаланар буллаҕа дии тиийэн көрүөхтэрин сөп эбит. Махтал, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, бүгүҥҥэттэн саҕаланар конференцияҕыт олус үчүгэйдик ааһарыгар баҕарабыт. Баһы боларын, баһы боларын. Мин эмиэ эҕэрдэ. Аха. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон биһиги биэриибитин салҕыыбыт. Маныаха билигин республикабыт сүрүн сонуннарын истиэххэ. Билигин тылы биирдэлээхпэр Уйбаан Яковлевка биэрэбин. Үтүө сарсырданан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Саха сиригэр бу сайын былаан быһыытынан 435 тыһыынча от оттонуохтаах, 30 тыһыынча тонна сиилэс угуллуохтаах уонна 14 тыһыынча тонна сенаж сууланыаҕа. Ол эрээри бэс ыйыгар курааннаан улуустарга билигин ходуһалары кэрийэн чопчу төһөнү охсон ылыахтарын сабаҕалыыллар. Ол түмүгэр Өлүөхүмэ улууһугар 15 тыһыынча тонна, оннугар 12 тыһыынча тоннаны кэбиһиэхтэрин сөп, диэн туһааннаах министерствоҕа иһитиннэрдилэр. Чурапчылар эмиэ торумнаммыттааҕар аҕыйаҕы ыларга сылыктыыллар. Оттон Бүлүү эҥэрдэр былааны 100% толоруохпутун сөп диэтилэр. Илин эҥэр уонна киин улуустарга ардаабакка кыстыыр оту буларга күчүмэҕэйдээх буолуон сөп диэн ыйаллар. Ол иһин төһө кыалларынан элбэх мобильнай биригээдэни улуустар бэйэлэрин сирдэригэр тэрийэргэ соруналлар. Хаамай кыра прогноһу билигин көрдөрөн олороллор Өлүөхүмэ улууһугар 77 бырыһы, ол аата 12 тыһыынча тоннаны туора олороллор, дьиҥэ 15 тыһыынчаны тиэрдилиннэҕэ Ону таһынан Чурапчы улууһугар биоһун хэттэрэ бырыһыны оҥорор кыахтаахпыт диэтилэр, прогнозтарын тиксэрдилэр. Уматык плана миэстэтигэр баар, ханна даҕаны дефицит баар диэн эппэттэр улуустар. Үбүлээһин өттүнэн эттэххэ буллаҕына, холобур, весенне-полевой өттүтүгэр хаччы иин барыта барбыта, кормопроизводство программатын хаччыта иин барыта улуустарга тиэрдиллэн турар. Азия оҕолоро оонньууга Бангладеш хамаандата саха төрүт көрүҥэр мас тардыһыыга кыттар. Ол курдук Зариф Фердоус икки сылтан бэттэх дьарыктанан, бу улахан күрэхтэһиигэ сэттэ уонтан тахса киилэҕэ бэйэтин кыаҕынан кииристэ. Кини бу оонньууттан улаханнык уопутурдум, саҥа албастары, ньымалары биллим. Онон өссө күүскэ сайыннарыам диир. Бангладеш курдук ыраах сиргэ мас тардыһыы федерацията 2015 сыллаахха тэриллэн, билигин тыһыынчанан оҕо сөбүлээн дьарыктанар. Мин дойдубар Бангладешка мас рестлинг сайдан эрэр. Бэйэм сөбүлээн иккис сылын эрчиллэбин. Дойдубар ыытыллыбыт чемпионатка бэйэм ыйааһыммар кыайбытым. Азия оҕолор оонньуутун сөбүлээтим. Саха сирин дьоно аламаҕайдар, элэккэйдэр, айылҕата ураты кэрэ эбит. Мас тардыһыынан салгыы дьарыктаныам. Азия оҕолоро оонньууну дойду бөдөҥ иһитиннэрэр хампаанньаларын таһынан ыччат дьон эмиэ сырдаталлар. Суруналыыс сатабылыгар уһуйуллар оҕолорго анаан Дьокуускайга анал пресс-киини арыйан үлэлэтэллэр. 12-лэриттэн 17-лэригэр диэри саастаах ыччат күннэтэ араас репортажтары, сюжеттары устан таҥан таһаараллар. Оҕолор материалларын биһиги ханаалбыт эфиригэр көрүөххэ сөп, ону сэргэ араас социальнай ситимҥэ угаллар. Пресс-кииҥҥэ уопсайа биэһэн оҕо, 13 куратор үлэлиир. Үүммүт күн ситиһилээх буолун, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон бу чааска биһиги бу кикбоксинг көрүҥэр кыайыылаахтарбытын кытта көрсүөҕүҥ. Биһиги студиябытыгар кинилэр бу сарсыарда ыалдьыттыыллар. Ол курдук бу Азия оҕолорун оонньуутугар кикбоксинг көрүҥэр Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандата түөрт кыһыл көмүс, түөрт үрүҥ көмүс уонна икки боруонса мэтээли аҕаллылар. Бу чаҕылхай кыайыыны аҕалбыт бастыҥ спортсменнарбытын, күндү көрөөччүлэрбит эһиги көрөҕүт уонна кинилэр тренердэрэ биһиги студиябыт бүгүҥҥү ыалдьыттара буолаллар. Өрөгөйдөөх кыайыыгытынан эҕэрдэлиибит уонна оҕолорго махтаныаҕыҥ күндү көрөөччүлэрбит. Дьэ оттон кэпсэтиибитин тренердэри кытта саҕалыахха, маныаха бу Азия оҕолоро оонньууларыгар кикбоксинг сүүмэрдэммит хамаандатыгар оттон киирэр иһин бу ааскыттан улахан сүүмэрдээһин аас буолбута. Маныаха бастыҥтан бастыҥнар, чулууттан чулуу оҕолор киирэннэр биллэн турар бу өрөгөйдөөх кыайыыны аҕалбыт буолуохтаахтар. Оттон сылгытын ситтигит то, былааҥҥыт туолла до, уонна бу кыайыы туһунан көрөөччүлэрбитигэр сырдатыахха. Кыайыыбытын толордубут диэнибит бу билигин кыттыбыт уон оҕоттон 100% медальга тигистибит. Ол курдук бастакы миэстэбит түөрт уол ылла, түөрт уолбут аҕыс киһи финалга таҕыстыбыт. Уонна икки уолбут боруонса медаллаах диэн бу тренердэр бары холбоһон бииргэ үлэлээбит буоламмыт маннык улахан ситиһии таҕыста баарабын. Биир киһи үлэтэ иһин биир буолбатах. Уонна тренердэр үлэлэрэ уота биһи республикабыт, федерациябыт оҕо спордун салайааччыларыгар Минспорттар бары бу республикабыт бу иилээн-саҕалаан биһини быйыл кикбоксаны Азия оҕолорун оонньуутугар киллэрбиттэриттэн улаханнык махтанабыт. Бу оҕолорбут уну биһиэхэ эрэммиттэриттэн биһиэхэ бу эрэл биэрбиттэриттэн биһи бу спорт биһи бастакыбытын киирэбит. Ол иһин бу оҕолорбутугар уонна бу тэрилтэлэрбитигэр улахан махталбытын тириэхпит баҕарабыт. Махтал. Онтон дьэ бу кикбоксинг көрүҥэр хэттэ ыйааһыҥҥа дии оҕолор хас да күн күрэхтэстилэр. Маныаха оттон тыҥааһыннаах киирсиилэр буолбуттар этэ. То күрэх хайдах тыыннаах аастай? Уопсайынан ити атмосферата хайдах этэй? Ото биһи зрительбит зритель боҕото баар этэ. Уопсайынан. Онно доктор төрөппүттэр, онно бу кикбоксины таптааччылар, уопсайынан бары мустубуттар этэ. Икки күннээх күрэхтэһии буолбута. Бастакы күн туох предварительнай күрэхтэһии буолбута, онтон иккис күммүтүгэр финаллар. Онтон бу оҕолор бу ыам ыйыттан саҕалаан араас улуустартан кэлэннэр улахан сбору, күүстээх сбору ааспыттара. Маныаха бу оҕолор истэригэр өссө күн бүгүҥҥэ диэри төрөппүттэрин да кытта, дьоннорун да кытта көрсө илик оҕолор бааллар дии. Ото араас улуустан бааллар диэтибит. Ньурбаттан, Бүлүүттэн, Хатастан, оннуттан бу Дьокуускай куораттан бааллар. Маныаха бу оҕолору таһарга аҕаларга, кэлэргэ, барарга уонна бу кинилэри бэлэмнииргэ хайдах үлэ барбытай? Оттон эһигинэн сирэйдээн тренердэртэн ыйытыахха. Биһи оттон оҕолорбутун бэйэлэрэ сылдьаллар этэ. Онон тренердэрэ тус бэйэлээх тренердэрдаахтар, төрөппүттэрэ көмөлөһөллөр. Төрөппүттэр улахан көмө оҥордохторо дии. Онно таһарга, хайырга, сборга дьалларыгар бэлэмнэнэригэр. Эн Хатас Хатастааҕы бу спорт көрүҥэр тренер буолаҕын дии бэйэн тускунан сырдата түһүөн да. А мин Хатаска дьарыктыыбын. Хатас тугар оскуолатыгар. Хатас оҕолорун бэлэмниибин кикбоксаҕа, боксаҕа. Бэйэм туохха илиибин. Артур Никитич үтүөлээх тренер аатынан Олимпийскай эриллэр оскуолатыгар. Уонна биһи Хатастааҕы оскуолабыт дириэктэрэ бу кикбоксинг федерациятын туга дириэктэрэ. Кини өйөөн сылдьабыт. Слепцов Николай Владимирович диэн. Сөп, оттон Намҥа бу кикбоксинг көрүҥэ төһө сайдан турарый? Онтон бу биһиэхэ кикбоксинг уруккуттан баар. Осайынан бу тоҕуон ардахтан бар. Ол курдук оттон күрэхтэһиилэр буолааччылар Сааскы сили диэн. Ол онно оттон чемпионнарбыт бары ол күрэхтэһииттэн тахсыбыттара. Эти оннуттан бу спартакиада школьников эмиэ бу соторутааҕыта буолбута. Күрэхтэһии улахан. Онтон бу спортивная школа Олимпик Дириэктэрбит Юрий Сергеевич Балаганскай кини биһини бу поддержкалаан кикбоксинг үчүгдүк лампытыгар таһардыбыт. Оттон овсенен дьарытынааччы оҕо элбэх. Олус үчүгэй. Онуттан аҕыйах мүтэ хаалбытыгар оҕолорбутун кытта кэпсэтиэҕиҥ. Аатын ким диэний? Гавшев Ярослав диэммин. Аха, хантан ыдьаҕыный? Ньурбаттан. Аха, хас киилэҕэ кииристин Ярослав? Бэһэн биир киилэҕэ кииристим. Аха. Бастаатым. Наһаа үчүгэй дьэ, эҕэрдэ буоллун кыһыл көмүс мэтээлгинэн. Онутан бэһэн ситиһиин хайдаҕый уопсайынан? Ситиһиим үчүгэй. Бу өр баа бэлэмнэммин, маннык результат ыламмын олох үөрэн турабын. Наһаа үчүгэй. Аха, аатын кимий? Паскачин Аял диэммин. Паскачин Аял. Хас килэҕэ кииристин Аял? Бөөн төрт килэ киирис. Ханнык улуустан сылдьаҕыный? Бүлүүттэн жабын. Бүлүүттэн. Дьэрэ, Бүлүүгэ төһө элбэх оҕо кикбоксинан дьарыктанарый? Син элбэх. Мин хаастыы Оҕо почти суох. Кыайыыга төһө эрэллээх кэлбиккиний? Эрэллээх кэлбитим. Уонна сылгын ситтин? Ситтим. Аха, наһаа үчүгэй. Оҕолору оттон бука барыларын өрөгөйдөөх кыайыыларынан эҕэрдэлиэҕиҥ уонна күндү көрөөччүлэрбит кинилэргэ махтаныаҕыҥ. Бу уонна тренердэрбитигэр буоллаҕа дии саамай оттон биһиги тутаах тренердэрбит бу кыайыы кэлэрин туһугар олугун оҥорбут дьоннор буолаллар. Онтон бу сарда бу оҕолору көрөннөр көрөөччүлэрбит, төрөппүттэрэ, чугас дьоно үөрбүт уонна сүргэлэрэ олус диэн көтөҕүллүбүт буолуохтаах. Онтон биһиги салҕыы барыаҕыҥ. Ол курдук бу бэс ыйын 28 күнүттэн от ыйын үһүс күнүгэр диэри Желанный берег диэн Арктикатааҕы форум чэрчитинэн сэттис төгүлүн аан дойдутааҕы этническэй киинэ бэстибээлэ ыытыллыбыта. Маныаха бэҕэһээ үөрүүлээх сабыллыыта буолбута. Бу туһунан биһиги биирдэлээхпит кэпсиир. Саха сиригэр киинэ устуута балысханнык сайдан иһэрэ көрөөччүнү да киинэ устааччыларын да сүргэлэрин көтөҕөр. Бу күннэргэ Желанный берег арктическай форум иитинэн сэттис төгүлүн ыытыллыбыт норуоттар икки ардыларынааҕы этническэй хабааннаах киинэ бэстибээлэ айар куттаах дьону муста. Холобур, эн бэйэн киинэҕин бу Саха сирин киинэтин биһиги холобур араас режиссердэр, экспердэр, манна кинокритиктэр кэлэннэр көрөннөр уонна холобур биһиги режиссердэрбит бэйэлэрин киинэлэрин атын конкурска киирбит программаҕа кэлбит араас омуктан кэлбит киинэлэри кытта тэннээн көрөллөр. Онон холобур кинилэр онтон элбэх информацияны, элбэх билиини ылаллар. Бэстибээл сүрүн соругунан киинэ сайдар саҕахтарын ырытыһыы, кэпсэтии, уопут атастаһыы буолла. Бу тэрээһин саха киинэтэ сайдарыгар, өссө үрдүк үктэли дабайарыгар улахан өҥөлөөх. Киинэ айааччылары сомоҕолуур саха киинэтэ киэҥ эйгэҕэ тахсарын туһугар тэриллэр норуоттар икки ардыларынааҕы киинэ бэстибээлэ 2013 сыллаахтан ыытыллар. Отон быйылгы тэрээһиҥҥэ араас тас дойдулартан киирбит элбэх үлэни барыта тоҕус номинацияҕа сүүмэрдээтилэр. Бэстибээл түмүктүүр күнүгэр Былатыан Ойуунскай аатынан Саха тыйаатырыгар кыайыылаахтары ааттаатылар. Төрүт үгэһи тутуһуу норуот быһыытынан уратыны бэлиэтээн көрдөрүү быйылгы бэстибээл сүрүн хайысхатынан буолар. Норуот култуурата, өйө-санаата, сиэрэ-туома тутуһуллубут киинэлэрэ бэлиэтэннилэр. Каждый из героев так или иначе живет ту судьбу, которую предначертано жить его народу. То есть все фильмы, они об истории народов, они о национальном кодексе, они о общности, о коллективном. Потому что в Якутии обожают снимать самое разное кино, и комедии, и ужастики, и драмы, и трагедии. И мне хотелось привезти со всего мира фильмы в разных жанрах. Бэстибээлгэ киирбит улахан чаҕылхай үлэлэртэн кыайыылаахтары таларга дьүүллүүр сүбэ кыра да буоллар уустуктары көрүстүбүт диэн билинэр. Кыайыылаахтар үрүҥ көмүс хаар ачыкытынан наҕараадаланнылар. Бу бэстибээл атын бэстибээллэртэн национальнай этническэй хайысхатынан уратылаһар. Атын норуот култууратын көрөр хаһан баҕарар сэҥээриини ылар. Бу сырыыга мин үрдүк таһымнаах саха киинэлэрин көрөн олус астынным. Олортон биирдэстэрэ сүрэхпэр дириҥник киирдэ. Саха киинэтэ кэскиллээх диэн көрөбүн. Маннык улахан хабааннаах тэрээһин сүрүн куонкуруһугар сэттэ дойдуттан барыта тоҕус киинэ киирбитэ. Кытай, Сербия, Монголия, Казахстан, онтон да атын дойдулартан кыттыбыт кинилэри сэргэ икки саха киинэтэ киирсибитэ. Михаил Лукачевскай «Кыталыктаах кырдалым» киинэтэ «Лучший игровой фильм» номинацияҕа кыайыылаах үрдүк аатын ылла. Саамай-саамай өйдөөн хаалбыт түгэним тугуй? Ньуругай эмээхсин туохха охто хаалбытыгар бу оҥкуйахха көрбүтүм уонна күлүү күлбүтүм аҕай. Лучшая мужская роль Георгий Бессонов! Эр дьоҥҥо сүрүн оруол кыайыылааҕынан Тимир киинэҕэ сүрүн дьоруой уол оҕо аҕатын оонньообут Георгий Бессонов ааттанна. Игровойун хатаабытын булу дьаһандыбын улиһинтан. Те дьоннор үксүн миигин бири антигениз ола бетер куһаҕан киһини толорор артыһынан билэллэр. Тон билигин баллаҕана кэнники сааһыраммын оҕо аҕаларын игин оонньуур буоллум оннук уже хас киинэлээхпин ити тимир бар чума бар уонна айтаҕа холобура үс киинэҕэ оннук уже сааһыран аҕалары гин оонньуур буолан эрэбин. Киинэ устааччыларга оҥорон таһаарар туһааннаах дьоҥҥо улахан суолталаах тэрээһиҥҥэ Казахстантан Бекбулат Шакеров дьүүллүүр сүбэ чилиэнинэн үлэлээтэ. Саха сиригэр иккис сырыытын кэлбит киинэ эйгэтин идэлээх үлэһитэ тэрээһин үрдүк таһымнаахтык ыытыллыбытын бэлиэтиир. Было полное представление о картинах, о странах, которые они представляют. И, значит, у нас был интересный очень выбор. То есть члены жюри, каждый, значит, под впечатлением от каждого фильма. И мы вот очень скажем так, очень много и бурно обсуждали каждый фильм, очень много говорили по каждому фильму. Маннык бэстибээллэр саха киинэтэ атын үктэлгэ тахсарыгар олук ууруохтара. Саха киинэтин оҥорон таһаарааччылар бэстибээлтэн тирэх ылан саҥаттан саҥа киинэлэри устан, Сахабыт сирин үтүө аатын аан дойдуга аатырда, биллэрэ туруохтара. Сардаана Худагизова, Степан Атастыров, Анастасия Сафонова, Саҥа күн, Дьокуускай. Антон күндү көрөөччүлэрбит бэҕэһээ бу Кыайыы биэһэн сыла спорт дыбарыгар мини-футболга финал буолбута. Манна биһиги корреспондеммыт сырыппыта. Кэлэр материалга көрүөҕүҥ. Урал федеральнай уокурук уонна Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандата мини-футболга күүстээх киирсиилэрин Сахара барыта көрбүтэ. Бэл трибунаҕа баппатах дьон кирилиэскэ олорон көрөллөр. Онлайн.ру сайтка көрөхтөн сөп эбэтэр биһиги сырыыбытыгар бэйэҥ мобильнай төлөпүөҥҥэр качайда уонна көр. Онтон трибунаҕа ыһыы-хаһыы, дьон олус элбэх. Саака, Саака диэн хаһыынан трибуна аргыйан олорор. Чахчы күүстээх киирсии. Саха командатын көрөөччүлэр күүскэ үүллэр уонна долгуйаллар итиэннэ бастакы голу саха командата киллэрэр. Күүстээх киирсии түмүгүнэн Урал хамаандата Саха сирин хамаандатын кыайан кыһыл көмүс мэтээли ылла, ахсаан үс иккигэ түмүктэннэ. Когда мы пропустили, почти сразу мы поняли, что мы можем забивать. Мы должны забирать эту игру. Когда забили первый гол, мы уже почувствовали, что это наша игра, и мы не должны были отдавать ее. Күн хомойуох иһин саха хамаандата хоттордо, ол эрэн оттон сүрдээх үчүгэй оонньууну көрдүбүт биһиги сүрдээх толору дьон уонна уолаттар, оҕолор бэккэ оонньуулларын хас биирдии манна кэлбит көрбүт киһи ону хайҕыыр уонна бэлиэтиир диэн этиэххэ наада буолар. Онтон оҕолор өссө даҕаны үүнүөхтэрэ сайдыахтара биир биһиги өйүүбүт уонна өйдүүбүт. Маладьыастар. Үчүгэй оонньууну көрдөрдүлэр оҕолор. Уолаттар молодецтар, ото лахкытаанах киирсии буолла. Биһи бастаан буоллаҕына 2-1 кыайан испиппит, онтон кэлэн расчеппуту кыайан туппатыбыт. То уолаттар бастакы четверкабыт замената оҕонньооннор дэлби халайдылар. Онон, ну, иккис бастакы голу даже Алдан уола Грач Каспарян Грач Алдан уолу гол киллэрбитэ. Да, молодец-тата, ол очень. А так ону еще не аста. Вот, эмоция бөҕөтө буолуп, балейде хатааттыбыт, онно трибуна олохтоҕус олортон үөрдүм аҕай. Туох тиийбэтэ диэн атын? То везение, везение тиийбэтэ. Мин санаатахпына в одну калитку буолбата, ол тэҥ өнүү буолла. Кому повезет, тот и выиграет диэбити курдук. Ол аҥардас бартаардара төһөлөөх ошибка оҥордой. Ылый үс түөрт ошибка оҥорбутуттан киллэрбэтилэр биһи дьоммут. То кыра тиийбэтэ. Мне футбол понравился. Мне тоже очень сильно. Только жаль, что не выиграли. Наша не олла. Антон иккен киси ата олла. Но наша все равно сильная команда очень. Тохта боллун, все равно наши очень сильные уральцы, наһаа тохтар, такие прям крепкие, сильные ребята была. Үчүгдүк паасаспатылар дии санаатым. А так тох физически ураллар будан күүстээхтэр. Онно тактически кыйдылар дии саныыбын ураллар. Бүгүн матч оттон сүрдээх сүрдээх ааста диэххэ наада. Саха хамаандата бэйэтин характерын көрдөрдө. Ото була кыра тиийбэтэ уоттарга. Ону уосанан бу Азия оҕолорун мини-футболун кыттааччылар хамаандалар бэккэ билинэн кэлбиттэр. Онон бу уровень даҕаны, билинии да өттүнэн, физическэй өттүнэн көрдөхпүтүнэ, оҕолорбут билимнээх буолуттар. Ол да болоттон Урал хамаандатын итиисинэ эҕэрдэлиибин. Онно Азия оҕолор бэккэ аһаларыттан биһи үөрэ-көтө сылдьабыт. Махтал. Ато командабыт үчүгүйдүк оонньоото, финалга таҕыста. Үчүгэй финалга тахсыбыта. Ааспыт Дети Азии эмиэ иккис буолбуттара, эмиэ финалга тахсыбыттара. Да кыра тиийбэтэ, кыра тиийбэтэ. 3-2 счет, обидно. Говорят, что везения немножко не хватило. Я считаю, мастерства не хватило. Есть над чем работать, будем работать, будем стараться сыграть лучше и занять. Обидно, что при, при своих трибунах дома у себя заняли второе место. Мы недовольны вторым местом, и ни ребята, и ни я недовольны. Так что будем стараться. Би болельщиктарбытыгар махтаныахпын баҕарабын. Хас оонньуу аайы кэлэннэр кинилэр биһиэхэ хамаандабытыгар дьаллар, ис сүрэхтэриттэн ыалдьаллар, биллэр ол биһиэхэ уолаттар барытын ону чувствуйдуу сылдьаллар. Тренер, тренерскэй штаб даҕаны, ол иһин кинилэргэ улахан махтал. Мини-футболга Саха сирин хамаандата үрүҥ көмүс мэтээли ылла. Азия оҕолоро оонньуулар чэрчитинэн ыытыллар мини-футбол күрэхтэһиитин финалыгар мээчиктэри Дмитрий Волков, Никита Кувакин, Денис Казаков, Глеб Зырянов, Грач Гаспарян киллэрдилэр. Үһүс миэстэ иһин киирсиигэ Уһук Илин хамаандата Узбекистаны 6-3 ахсаанынан хотто. Джулс Иванов, Вадим Барашков, Саҥа күн, Дьокуускай. Онто күндү көрөөччүлэр бит бу Азия оҕолорун чэрчитинэн эппиппит курдук болуоссаттарынан араас тэрээһиннэр, кэнсиэртэр, мастер-класстар уонна оҕолору сааратар араас сэгэлгэ кэнсиэртэр, тэрээһиннэр ыытыллаллар диэтибит. Маныаха биир чаҕылхай тэрээһининэн Чыпчаал оҕо айымньытын бэстибээлэ буолбута. Маныаха биһиги Бүгүн сарсыарда устуудьуйабытыгар Ньурба улууһун Хорула нэһилиэгин оҕолорун ыҥырдыбыт уонна кинилэр салайааччылара ыалдьыттыыр. Үтүө сарсыарданан Алена Валерьевна, Алена Валерьевна бу Дьүрүскэн уолаттар ансаамбылларын салайааччыта Ньурба улууһун Хорула нэһилиэгиттэн кэлэн олороллор. Үтүө сарсыарданан. Үтүө Онтон дьэ бу ансаамбылгыт туһунан кэпсии түһүн эрэ сырдатын эрэ хаһааҥҥыттан тэриллэн үлэлии-хамсыы сылдьаҕыт? Бу ансаамбыл, Дьүрүскэн ансаамбыл бэйэтэ ырыа куттаах оҕолор диэн ырыа куруһуогун иһигэр киирэр. 2010 сылтан тэриллэн үлэлии сылдьабыт. Кинилэр иннилэринэ элбэх уол оҕо эмиэ уолаттар иитиллэн тахсыбыттара. Бу билиҥҥи састаабын буллаҕына ыллаабыта сыла буола илик. Ээ, сыла буола илик эрээри ситиһиигит үгүс эбитти. Бу туһунан көрөөччүлэрбитигэр эмиэ сырдатыахха эрэ. Аан бастаан биһиги бэлэмнэнэн бараммыт Анна Тотонова авторскай ырыатын күрэҕэр республиканскай күрэххэ бараммыт холонон көрбүппүт. Уолаттарым дипломан үрдүк аатын ыланнар үөрэн-көтөн кэлэннэр дьэ били ситиһии кынаттыырдьы киһини ол иһин былаана дьэ бэлэмнэнэммит күн аайы бэлэмнэнэн араас конкурстарга кыттаммыт лауреат дипломан араас номинациялар лучший вокальный ансамбль номинациялар онно икки төгүллээх гран-при буола сылдьыбыппыт международныйга бу таланты земли олонхо диэн онно конкурстарбыт эбэтэ омук омук тылынан ырыа күрэҕэр эмиэ кыттыбыттара быйыл это барыта быйыл буоллаҕа дии уонна мужские голоса диэҥҥэ кэлэммит иккис миэстэ буолбуппут ол омук тылынан туохха оройуоннайга лучший вокальный ансамбль аатын ылан бараммыт куоракка кэлэн э куоракка кыттаммыт бастаабыппыт омуктуулаабыттара Ситиһиигит олох үгүс эбитти. Онтон бу Чыпчаал оҕо айымньытыгар бу бэстибээлгэ ханнык нүөмэргитинэн кытынныгыт? Биһиги сайын диэн ырыанан кыттыбыппыт. Бу ырыаларынан кинилэр Хотугу сулус күрэҕэр кыттаннар лауреат бастакы степеннээх буолбуттара. Онтон Татьяна Афанасьевна биһигини таба көрөн дьэ ыҥыртаан ылан туохха кытынныбыт. Аха, наһаа үчүгэйди. Эрэ оҕолорбутун кытта кэпсэтиэҕиҥ. Аха. Оҕолор хаһааҥҥыттан ыллыыгыт уоннаттан бу ансамблга киирэн баран туох саҥаны сонуну биллигит, туохха үөрэннигит? Мен хойутаан киирбитим. Бу кулун тутар ыйга киирбитим. Бу сылга. Чоҥун туонньах. Сөп. Оттон олоххутун бу ырыаны кытта инникитин сибээстиир санаалааххыт дуу? Аха, миэхэ ньиби ырыаннан халгахпын баарабын, оскуолабын бүтэрэ баран музыкальный колледжынан барым. Наһаа үчүгэй. Дьэ, көрөөччүлэрбитигэр Хорула нэһилиэгин туһунан кыратык кэпсии түһүөн дуо? Сырдатыахха. Хорула быйыл 125 сыла буолар, төрүттэммитэ, 1827 сылга төрүттэммитэ, ол аҕана 60 дьиэ кэргэн уонна 137 киһи баара аҕалыныыгы. Ото Хорула диэн аатын эттэххэ, биһиги номохпут буолар. Хорула диэн бухатыыртан төрүттэммиппит диэн. Доҕотторун кытта арҕаа өттүттэн кэлин иһэрэн биһи алааспытын көрөннөр онно олорбуттар диэн баар. Онно тоҥус дьахтары кытта дьиэ кэргэн оҕо төрөөн онно биһи Даша үөскээппит диэн. Наһаа Онтон таҥаскытын сапкытын кимнээх тигэллэрий, ким көмөлөһөрүй? Ото таҥаспытын саппытын тигэр диэн буоллаҕына ким руководпут Алена Валерьевна тигэр. Төрөппүттэрбит ото ылан куоллар, онно Алена Валерьевна киэргэтиитин, оҥоһуутун, үчүгэйин бартын Алена Валерьевна оҥорор. Аха, наһаа үчүгэй. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, билигин биһиги бу дьүрүскэн уолаттар ансаамбылларын толорууларыгар сайын диэн ырыаны истиэхпит. Манан оттон биһиги бүгүҥҥү таһаарыыбытын түмүктүүбүт. Күҥҥүт көдьүүстээх, ыраҕа тыллыктаах, туруккут чэгиэн буоллун уонна оттон эппиппит курдук бүгүҥҥэттэн Азия оҕолорун түмүктүүр күрэхтэрэ, кирсиилэрэ буолаллар. Ону эһиги спорт араас объектэринэн тиийэн көрүөххүтүн сөп. Көрсүөххэ диэри! Намылыйан лабаҕа, намылыйан олорор, ойуур өрө чычаҕа.